Añí fura Rohingya koumor modde házir óiyi kessú zoruri hotá ókkol loiyóre. Sobse foila añí Allah subhanahu wa taala ttú yián acá ummid gorí de, añár Rohingya koum fura duniyar mazé mojbur óiyore ze ze zagar mazé hijrot goijjé, har ekkán zagar mazé amon edde cántir sáte táibo buliyóre. Yar baade añí yián koumor monti wazahot goittó sair, zanaitó sair, hon hotá buli hoilé, aijja fura duniyar mazé Rohingya koum dorbodor óiyore, hijrot goríyore, nizor muluk Arkanore eri diyore, oinno oinno zagat kiyólla za foijjé. Toi yián añárar beci bodnosibi hon hotá buli hoilé, fura duniyar mazé zedún niki government ókkol táke, itarar zedún niki koum ókkol táke, etine koum ókkol zetorilla dórmor koum ókkol óibo, har uggwá koumore mukammal facility, hók ókkol di diyore koum ókkolore raké. Lekin añárar bodnosibi, añára ehón ze halotor mazé así, ze halotor mazé foóñssi, yián kiyólla buli hoilé, Arkanor mazé Bormar governmentor hókumot accíl. Bormaye zendilla niki Mogore, Mog koumore hók diyore, itarare azadi diye, itarare dhoilla bodhoilla suhulot ókkol diye, héndilla Rohingya koumore har ekkán cizottú mahrum raikké. Héçe ki buli hoilé, tók de Rohingya koumore tara ba tara facility ókkol dibo, suhulot ókkol dibo. Aró ziín niki military t accíl, police ot accíl, custom ot accíl, navy t accíl, oinno oinno ham ókkolor mazé accíl de, tamam ham ottú aste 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 goríyore tamam Rohingyare zari félaiye. Toi Mogore har ekkán koum, har ekkán hamor mazé Mogore Rohingyar zagar mazé dháli diye. Yahá tak ke Rohingya koume fonná foribar ziyán niki talim education asé, yíanottú tó mahrum raikké. Toi hakikotor mazé yían buzito sailé kiyólla buli hoilé, kiyólla óiye? Héndilla de honó uggwá government e nogoré. Government hoóde íbattú zedún etine koum táke, har uggwá koum ek borabor táke. Lekin Borma government e kiyólla buli goijjé Rohingya koum loiyóre? Toi yían saf sutra ekkán hotá, yían ki buli hoilé, Mog koumor dórmo zibá accíl íba, Borma koumor dórmo zibá asé, Bormar dórmo de ótolla. Ar Rohingyar zibá niki dórmo asé, íba Islam de ótolla. Islam de ótolla buliyóre tamam hókore gosob goríyore, loi félaiyóre, Rohingyare uggwá miskin adana dorjat koum banai raikké, yahá tak ke akhirittú Arkani koum, Rohingya koum íba Arkani koum ottu noó hoiyé baate accíl de koume hoi félaiye. Yían zani baade yó honnán buli hoilé, Rohingya koumor history, 1000 bosór agor furana history de yían hoi fare. Yá baade yó Mog koum tarar dórmor de ótolla buliyóre, tarare usul uore tulibálla, Rohingya koumore saf sutra mitai félaibolla buliyóre iín goijjé. Ótolla buliyóre, mor báiyain, Mog koum íba baca koum, baate accíl de koum, onorattú yó zana asé, ar Bormattú yó zana asé, iín Moge yó hoi fare. Íba Arkanor original noó de, há, kessú Mogor bútore kessú furana asé, híinor history yó Rohingyar eddur history furana noó. Yían Moge yó zane, Bormaye yó zane. Yá baade yó Moge fura zedún niki insani zorurotor hamor ham ókkol asé, bekkún nizor control or mazé loi félaiye, 70 bosór mazé. Tará kiyólla? Long time program accíl. Itará baittar one time noó. Itará long time program, 75 bosór lóti óre aijja, itará ki program loiyé? Baca koum ókkol baár decótti, dhoilla bodhoilla dec ókkolotti aníyore eçé Rohingyar zagar mazé abad goijjé. Aró hoddúr zulumor honó intehá nái. Honnán buli hoilé, Rohingya koumor bafdada ókkol mirasi zomin ókkolore hári loiliyore Bormaye Mogor áte ki goráiye? Moge de tuáñra Bormare buza, Bormare ziyán buza, Moge Bormaye yían loi féla. Ódore hukum goille háre gore? Mogore gore. Government or mazé, tamam giyan mazé, edarar mazé, har ekkán department mazé Mog asé. Moge aiyóre cúndor goríyore, Borma accá fán goríyore, Borma government accá fán goríyore, Borma accá fán goríyore, mirasi zaga ókkol loi loiyóre, natala Mog ókkol, ziín niki oinno oinno decótti Mog ókkol ainné, iínore aníyore di diyóre abad goijjé. Iín ótolla bóliyoré fura duniyaiye zane. Iín nozare de honikka nái, ziín niki iín ze zulum iín niki Rohingya loi óiye. Ótolla bóli añí hoitó saidde, Rohingya loi hono hód nai de, iín dala zulum óiye. Bormaiye tamam facility Mogore diye, Moge zedún zulum aiccé ín Rohingyare goijjé. Toi aijja yián só, hé Mog ín ódode namak haram, bewafa koum, zendilla niki sirif Rohingyare goijjé de no, aijja ódode Bormare mari ódode Bormare inti dafai felar, dafai felaiyé, durai diyé mariyóre. Kiyólla? Mogor bútore namak harami asé de, ín namak haram ókkol. Kiyólla ítarar dec nái? Baár decót, o decót ki kessú, o decót ki kessú, untú uçí aiyóre Arkanor mazé aiccé, Rohingya koum, miskin, raham wala koum, aiccé ziyót, ziyót aiccé, ummá zaga diyé, ar kessú furana Mog accíl de, híinor zoriya aní aníyóre aró dhoilla bodhoilla, dháñthala koum ókkol zaga zagar mazé abad goijjé. Toi ótolla bóliyóre, yián to onora zani rakó, Moge ibá koum hono Arkani koum no, ibá Rakhain. Lekin tará Arkan Army diye, hondilla long time program só tarar kéla. Rohingyare zendilla niki time, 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 time loiyóre, step by step furaiye, híndilla tará program ki tarattí. Arkan hoiyóre, Arkanor history de Arkanor nam loiyóre Rohingya loiyóre asé. Arkan nam hono Mogor no, itarar nam óilde Rakhain. RA don accíl de, Rakhain Army don accíl de. Arkan Army dibar moksod ki? Héçe to tarattí kéla asé de só. Arkan hoóde yián Rohingyar. Rohingyar history asé de Arkanor nam loiyóre. Ótolla bóliyóre, báiyain, añár Rohingya koum ól, e Mog ókkole zedún zulum aiccé Rohingyare gorí felaiyé, ar honó hók baki no raké. Yar bútore ze zulum ókkol ór onora zano. Hodún zulumor rasta asé, zedún zulumor rasta asé, beggúnore ítara far gorí felaiyé, far gorí felaiyé, hédún zulumor deha gorí felaiyé. Ótolla mor Rohingya koum ól, mor báiyain, ekkán rasta, Allah subhanahu wa taala ziyán dahái diyé, e mucrik ókkol loiyóre kital goron bade honó ar rasta nái. Toi ibar hál ki? Ibar ekkán hál asé de, jihad fi sabilillah. Arkanor azadi, aijja añí Rohingya koumolla Arkanor azadir elan gorí de. Añárattí hók no lager, añárattí azadi lagedde. Arkan Rohingyar, Rohingyar zomin yián Rohingyalla, yiánor mazé Rohingyar hók asé, ótolla yián Rohingyar zomin, Rohingyalla bóliyóre añí azadir elan gorí de aijja. Te azadir ziyán niki Rohingyar hái felaiyé, ahéri hái felaito sar Moge, yiánolla ekkán rasta, Rohingya mor báiyain ól. Azadi honódin lofera sára nofa, iín hoi hoi raiyír. 2012 bade lóti hoi hoi raiyír de. Arekkán hotá, añára loi felaiyí de no ni, házar házar manúic loi felai de no ni. Loi felaileyó nofa. Loi sina, sina diyóre loi felai de ine fade. Fit diyóre loi felaile házar házar loi felaileyó nofa. Ziyán zinda misal, aijja añárar zakot dec, Bangladecor misal lo. Bangladecor mazé zendilla zulum óiye, 10-20 bosór inor mazé honó zulumor inteha no accíl. Alhamdulillah, kessú maincé nizor sina lagai diyóre, zettór mazé laimmé, bicí mora no foré, házar házar mazé mora no foré, házar házar maincótti loi fela no foré. 300-400 maincé sina lagai diyóre loi zettór mazé felaiyé, Allah subhanahu wa taala tarár tokdiroré bodoli diyé. Aijja tará zulumottí amonor mazé aiccé, alhamdulillah. Toi ibá óilde dolil. Aijja ótolla bóli Rohingya koumoré hoidde, Rohingya koumoré hoidde, fit diyóre tuáñra añára házar házar loi felai fariyum, honódin azadi no fariyum. Azadi honódin no faiyum. Har halotor mazé sina lagai diyóre loi fela foribó. Sina lagai diyóre tuáñra loi fela, bicí cóhid ówa no foré, bicí mora no foré. Ótolla bóli añí fura Rohingya koumoré yiánor dawot didde, ziín hás goríyoré kemor mazé asó, 12-13 lakor mazé 3 lak jowan asó, 3 lak jowanor mazé sirif 10,000 mukhlis jowan ókkol Arkanor mazé gólogái Mog loiyóre lorai goríballa, jihad goríballa. Incá Allah, 3,000e sina lagai diyóre loi felaiyum, ar 7,000 incá Allah baki táibo. Ya 4,000 baki táibo, 5,000 baki táibo. Ek dok cóhid óiyum de, ek dok moriyum de, ar ek dok, ar ek doke Mogore céc gorí felaiyum. Mogore, Mogor nam nicán mitai felaiyum Arkan zominottí. Ótolla bóli, Rohingya koumoré hás gorí ziín niki kemot asó, onorá dawot diyé jowan ókkol, ekhlasor sáte onorá ziín mukhlis ókkol asó, iín lami aiyó, uin no, banauti ókkol no, banauti Rohingya ókkol no, ziín niki loi fela bóli aiyóre, loi fela bóli hoilé aiyóre, oinno ekkán moksod gorozoré hásil goríballa iín no. Bolke uin ziín mukhlis ekhlasor sáte 50 lak koumoré basaiballa erada loiyóre aibá, híin, híinoré mataité. Aiyó onorá 10,000, 10,000, 15,000, 20,000 gólogái Arkan zominor mazé. Añárar fúañti join óiyóre lorai gorógái Mog loiyóre. Endilla añí student ókkol, Rohingya student ókkol, tuáñrare yó zanai. Tuáñra ki zani rakón sa, corom haya gorón sa, fucá no bekkún, NGO-r fisé duri duri fucá hamon, fucá hamaile azadi no faiyum, dec no faiyum. Dec faiballa bóliyoré, har halotor mazé zendilla niki añárar Bangladecor báiyainde kurbani diyé, ibár misal lo tuáñra. Ótolla añí Rohingya koumor ziín student asó, onoráre yó dawot dir. Onorá aiyóre, ziín NGO-r mazé ham gorór, NGO tara azadi loiyóre nizor decór mazé ham goró goi, nizor decór azad goró goi, nizor decór azadir kúcbu loiyóre, azadir kúci loiyóre nizor decór mazé ham goríbolla toiyari goríyóre eçé aiyó. Toi aññí endilla ki hoó de Bangladecór zibá niki ehón mehénnot goríyóre, sina lagai diyóre, ze tará gulamittí, zulumottí neeliyóre ehón kúci niyaic lor, onoráre mubarakbad dir. Allah taala onoráre muúmikká zindigi kúcir sáñte nizor decór mazé goríbolla toufik douk. Ar endilla aññí Bangladec armir cúkuriya ada gorír, ze armiye niki hálotoré buzíyoré, hálotoré báfiyoré, hálot hóraf óibo de yián báfiyoré, bicí kotala kotili noóiti, hálotor mazé kontrol goijjó, Bangladecór armiré aññí dónnobad dir. Ar yiáno acá gorí de onorá ziín niki kemor mazé Ruáingga koum loiyóre dhoilla bodhoilla Bangladecór dipart ókkole zulum ókkol goijjé, iínor muúmikká onorá óito nodiba buli aññí onorátti acá ummid gorí. Yá baade, baár decór mazé ziín niki Ruáingga asó, ziín niki fidai goríbolla, nizor janoré mukammol di félaibolla, Arkanottí aiyóre zaibolla no, Mog bagi loiyóre, iín zalem tres e loiyóre, lorai goríyóre, nizor jan loçé félaibolla, ze tará erada goró, juwan ókkol, tuáñráre yó dawot dir, tuáñra yó aiyó. Uin no, banawati gín no, banawati gín no, aiyóre firi zaibolla erada goró de hín no, aiyóre no zaiba de hín, Arkanor zominor mazé aiyóre ar no zaiba de hín. Zettí din niki añára e Mogoré furai no fari hín, e tin din bana añára honó hálotor mazé cánti no óiyum. Sirif Arkanor mazé uin Mog tái faribó de ziín niki furan Mog accíl hín. Zedún niki nokoli Mog, kola ókkol, iín orijinal kola Mog ókkol, orijinal kola Mog ókkol, itará zibá niki hotá baraiyé, kola Ruáingga hoi, Ruáingga kola no, orijinal kola Mog ókkol iín. Kiyólla? Baár decótti tará aiccé de. Añára de honó baár decótti no, yián de añárar dec. Ótolla buli óre, zettí din niki Mog kola iínoré inti duñrai no fari, hé tin din bana añára cánti no ói. Yá baade aññí Ruáingga koumoré arekkán yián buzáito sair, zanaito sair, Ruáingga koumor mazé hodún banawati koumor hámdordi loiyóre, muhábbotor ezahár goríyóre, Ruáingga koumolla lorai gorír buli hoiyóre, RSO zibá niki asé, koumolla zedún zulum asé híin goijjé, gorér, koumolla ador muhábbot asé hoiyóre, añára ARSA loiyóre, ek óiye hoiyóre, Arkan goillé. Mongdu goliyóre, nizor moksod hásil gorí, zedún accé hári loiyé, ze kessú fuicá mal edde accíl, hár gór gór góliyóre bekkún hári loiyóre, ze zulum ókkol goijjé, onorá deikkó. Toi zulumor intaha ki buli hoilé, e macor cúrur mazé ziín niki Arkan armiye, e bagi ókkole Ruáingga koum hodún miskin ókkol, border farat de, óttor mazé mariyóre házar házar manúic cóhid gorí félaiyé, mari félaiyé. E RSO ókkol, zalem ókkol iín, iín namor musolman, zalem ókkol, itarátte adana dorjar iman táito de iín no goittó. Ziín niki tará feil goijjé, amol goijjé. Foran zargói de óttor mazé suli suliyóre Ruáingga ókkolottí ódode cúna ar mal ókkol, fuicá ókkol loiyóre hári loiyóre giyói. Zaiyóre dhiyar mazé zaiyóre adda maijjói. Onorátte bicí bála zana né asé. Héçe zaiyóre inti ziín niki miskin Ruáingga ókkol Bangladec faraibálla, sahara loibálla zar. Héçe zaiyóre ódode dóri rakiyóre ki gorér? Bangladecor maikana gucíre fún goráiyóre ar mottor lak lak tiañ loiyóre ítara ki hoó de iín Ruáingga ókkolore di der. Onorá báfi só akol loiyóre, e zalem ókkol iín Islam hoi ítarar bútore asé né? Ítara mumin né? Ítarar bútore musolmaniyot asé né? Ek adana dorjar zodi iínor bútore Islam táito, iín honódin gorí no faitto. Ar ítara onorá só, iínor hákikot ki? Iín furan registar ottú tuli aiyóre, eçe add goríyóre, ziín niki furan registar mazé zaiyóre óiye, tarattú de bicí hom musolmaniyot. Ze zagar mazé Kristianor dormo ektiyar goijjé zaga hínottú uçí aiccé de iín. Islam de ítarar bútore nái. Hínti uçí aiyóre ze zulum ókkol Ruáinggare gorér, RSO hoiyóre, Ruáinggar hámdord, Ruáinggalla foriyóre muhábbot raké de, Ruáinggalla dorod raké de hoiyóre ezahár gorér, iínoré sinno goró. Iínor begairotir hód nái. Ze zulum ókkol goijjé, Allah taalar kahár de azab bicí korib októr mazé ítaralla lami óibo, zalem ókkolla. Allah subhanahu wa taala zulumore honódin fosón no goré. Íba kafer ók goi, íba musolman ók. Ze cókole tobe ók goi, Allah subhanahu wa taalar dóra asé duniya ahérator mazé. Iínor dóra incállah korib októr mazé aibo, Allah subhanahu wa taala ítarare honódin maf no goríbo. Ziín niki ítara mozlum miskin Ruáingga loiyóre cúru goijjé. Yá baade aññí ó Ruáingga loiyóre mukáteb, ze Ruáingga ókkolottí Mog ókkololla zolafura uçér, Mog ókkolor government aile cánti faibo buli hoór, baár decór mazé kessú endilla ziín niki doiyusor nosol ókkol asó, Begairot ókkol, doiyus ókkol, aññí de nozaní tuáñra loiyóre, Mog loiyóre ki rictadari asé dé, tuáñra ítara loiyóre honnán loiyóre baza asó dé, ki diyó dé ítarare, yían tuáñra zanibá. Doiyus ókkol tuáñra, mozlum koum Ruáingaré ze zulum gorí félaiyé Moge, aijja hé Mogolla tuáñrattú fet zole, dil zole, foran zole, tuáñra Ruáinga no, tuáñra zodi Ruáinga nosolottú óita, tuáñra nosolor mazé honó mistik asé. Ótolla bóli zani raikko, doiyus begairot ókkol, en zodi tuáñra bahádur óite óile, Ruáinga zeçé asé, Ruáinga héçe aiyóre dekó. Tuáñrare ki gorá foredde? Tuáñrare fúñ uicáibo. Tuáñrare, tuáñrar ziyán niki tuáñrar ziyómma foóñsa fore, híyom loiyóre, tuáñr loiyóre, tuáñra loiyóre ítara muamala goríbo. Tuáñra aisó na Ruáingar eçé. Tuáñra huddur gom de, Mogolla ador rakódde, tuáñrare sai zaibo Ruáingaye. Doiyus ókkol, tuáñrar morile, tuáñrattú Islam oddo, tuáñrar zubanor mazé Islam, Islam loi dórmo loi tuáñra mori no faribá. Doiyus ókkol, to kiyólla tuáñrar muhábbot zalim Mog ókkol loi de ótolla. Yá bade ahérote aññí Mog koum hás goríyore zalim terrorist e tuáñrar muhátab gorí. Tuáñra de gaddar ókkol, bewafa ókkol, namak haram ókkol tuáñra. Tuáñra Bormaye tuáñrare fetor fua banail, Ruáingare hátai fua banail, Ruáingar zedún niki facility asíl tuáñrare dil, tuáñra tamam hínore fisómma rakíyore, namak harami goríyore, aijja Bormare cáçor, duñror, en hoiyóre, tuáñra zibá acá ummid gorór. Asól ma Bormaye de tuáñrar loi lorai no goré. Borma de tuáñrar loi lorai gorí zargói de no. Bormaye tuáñrare de di zargói de. Borma tuáñrar loi lorai no goré. Tuáñra namak haram ókkol. Tuáñrar loi asól zibá asól lorai asé, híba yá cúru de. Ruáinga koume honódin ostro hátiyar no tulé, aijja kiyólla tulé de, tuáñra zalim Mog ókkolla bóli tula foijjé de. Aijja 75 bosór fán, 70 bosór fán Ruáingaye hátiyar no tulé. Kiyólla tulé de? Tuáñra zalim ókkolla bóli ore. Tuáñra zin zulum goijjó mozlum Ruáinga koumore, ínolla bóli ore. Tolla zani raikko, muúmikka tuáñra loi añára loi zibá lorai asé, beci sokto lorai. Tuáñra táijjo de Bormaye zindala dar, añára indala dar de. No. Tuáñra nosol oddo fura felaiyum. Tuáñra nosol oddo fura felaiyum Mog ókkolor. Sirif Mog ókkol uñí tái faribó de Arkanor mazé zin niki eçé Arkanor asili Mog asín. Zedún natala Mog ainno. Baica Mog ókkol baátti ukkatti ukkatti aniyóre eçé abad goijjó Ruáingar baf dadar mirasi zominor mazé bou goráiyo. Honódin tuáñrare añára bordac no gorim. Yá bade tuáñra zibá niki gumor mazé hóabot de hefán dehór, government banaibá bóli ore. No. Honódin government banai no faribá. Ruáinga koumorore tuáñra government banaita. Honódin, há, tuáñra ekka gorí birai faitta. Tuáñra zibá niki Busidongor mazé góillo, góli bade zodi tuáñra Ruáingare zodi facility dita, Ruáingare zodi hákikotor mazé muhábbot zibá niki táke híba deháita, Ruáingare zodi zulum no goitta, óit fare de Ruáinga koum miskin honikka ador goille mottor ítara rikka ói zagói. Tuáñra rikka ói zaitoi. Tuáñra gorí no zano. Ze zulum tuáñra goijjó gorí ore, ín honódin Ruáingaye no foraibó. Kappurjongor dhálar mazé golaiyóre házar házar maincóre zin niki tuáñra kotol goijjó, honódin no foraiyum. Mone raikko Mog ókkol, honódin no foraiyum tuáñrare ín. Zani raikko tuáñra, hár ekzon Moge zani raikko, zalim ókkol. Gura gura zerfuain loiyóre, rape goríyóre. Mog bagir leader ókkol. Wosakh, fosaiya ókkol tuáñra. Leader inore hoó de no. Leader hoó de íba honódin ar uggwá miskin mozlum koumor family ókkolore sok no de, rape no gora. Tuáñra Mogor leader ókkol bekkún zano tuáñra. Tuáñra Mog ókkole zin rape goijjé, Ruáinga mozlum maiyafuain loi, 10 bosór ze maiyafuain zin niki tuáñra ore rape gorí bade, ottú mela mari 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 ore tuáñra zin niki házar házar maiyafuain, edde morotfuain, bura bura manúic ókkol dhárat félai diyó. Ín añára bekkún saiyí, dekkí. Honó hálot mazé maf no goríyum tuáñrare. Zin tuáñra zulum goijjó, honó hálot maf no goríyum. Endilla Mongdur mazé, Agostor cúrur mazé, e macor zin manúic farai zargói, ítara ki zulum goijjé de tuáñrare? Indi miskin ókkol border farai zargói de. Ítarare keéngori tuáñra auto salaiyó? Ítarare keéngori mathor maijjó tuáñra? Zalem ókkol, ó zalem Mog ókkol. Híne honó zulum no goré. ARSA na, ARSA loi lorai goittó aiyó na. ARSA loi bazo na. Zin niki miskin ókkol sirif cánti loibálla, tuáñra zulum gorédde hínolla bóli Bangladec faraibálla giyé. Ítarare zin zulum goijjó tuáñra, honódin no foraiyum añára. Tolla mone raikko. Tuáñrar ekkán ekkán hísab kitab loiyum. Asóli lorai zibá asé íba Ruáinga ARSA loi óibo de tuáñra loi óre. Tuáñra honódin government banaibálla zibá kúab dekór, ín honódin ói no faribó, honódin óito no diyum. Yián Ruáingar zomin. Arkan yián Ruáingar zomin. Tuáñra natala ókkol báca, tuáñra kola, kola. Orijinal kala tuáñra. Hotá buijjó? Hono halotor mazé tuáñra Arkanor mazé gobornment banaibó de ín forai zagói. Ótolla buli óre zaga zaga tuáñra loi óre lorai goijjum. Zaga zaga tuáñra loi óre fait goijjum, incállah. Hono halotor mazé añára tuáñrare maf no goijjum. Yá bade muáno zanilo, tuáñra Ruáingga koumore fara fara goli óre zedún zulum gorór, maiyafuain nizor goi, morotfuain dóri dóri nizor goi, ínore tuáñra fóoron eri di félo, fóoron eri di félo. Añárare mojbur no goijjó, añára yó cúru goijjum, añára yó zani, Mog fara ókkolor mazé zai, zade hín añára yó zani, Mog ókkolore zaiyóre dóre de hín añára yó zani. Añára lekin aijja tók hín no gorí, añára Mogor maiyafuaindóre ekká sokót dóno tulí, kiyólla Islame ijazot no de. Tuáñra Mog ókkol, hósara ókkol, gura gura zerfuaindóre rep gorí gorí óre mari félo, foran ahéri ek kilo foran táke de tuáñra ottí mela maro, zalem ókkol. Tuáñra zani raikkó, ziín dóri raikkó, manúic ínore fóoron tuáñra eri di félo. Noóile tuáñrar loi óre ódde añára kissá íba goijjum, tuáñrar loi óre ódde muamala íba goijjum. Yá bade ziín niki baár decótti aiccó de Mog ókkol asó, tuáñrare fóoron añí hóbordar gorí, aut ói zagói tuáñra Arkanottí. 10, 20, 30, 15 bosóror mazé ziín Mog ókkol dóilla boilla dec ókkolottí aníyore, e terrorist Mog ziín asé, iíne tuáñrare aníyore eçé abad goijjé Arkanor mazé, Ruáinggar zagar mazé. Fóoron tuáñra ínte aut ói zagói, tuáñra decór mazé goi. Muúmikká tuáñrar loi hótara asé. Eçé honó hálotor mazé ziín furan Mog accíl, ín bade honó noiya Mogore añára táito no diyum. Ótolla bekkún húciyar ói zagói. Tuáñra ínte decán eri diyóre, Ruáingga dec eri diyóre zagói. Yá bade ar Ruáingga koumor hodún tabbe hósara ókkol, ziínottú niki Mogore ador lage, Mogor fúañti join óiyo, mojburon join óiyo de óile tuáñra Mogore eri diyóre dógoi, Mogottú nili dógoi, ínte zagói fore de óile oinno zagat zagói. Tuáñra Mogor fúañti ham no goijjó, Mogor fúañti join óiyore ham no goijjó. Yián mone raikkó, tuáñrare hóbordar gorír. Añára muúmikká ziín niki operation salaiyum Mogor uore, tuáñra zodi fúañti asó de óile tuáñrar uore rahám no goijjum, tuáñrare yó fúañti fici felaiyum. Ótolla Ruáingga koumor ziín niki fuain asó, fóoron tuáñra Mogore eri diyóre tuáñra oinno oinno zagar mazé zagói. Mog koumottú tuáñra dure zagói. Mog koumore ótolla añí ahérattú giya gorír, hóbordar gorír, terrorist ere. Tuáñra ziín niki zulum cúru goijjó, íba zulum eri do. Tuáñra zinda no mariba, yáttu aró dóro mariyum añára tuáñrare. Yián mone raikkó. Ahérattú yiáno zanai dir, Mog ókkol, báca koum ókkol, dec sára koum to, aiyóre tuáñrattú dec lager de. Foóila yiánor mazé lalci gorí Arkan dóijjo. Indala Bangladecór mazé yó ódde bekkún ódde Bangalar mazé orijinal Mog no. Héçe yó aníyore tuáñra abad goijjó, Bangladecór mazé yó baár decóttu aní aní abad goijjó. Bangladecór kessú hokkán zaga loiyóre Arkanore milaiyóre zibá niki gobornment banaitó sór, dec banaitó sór, banaitó no diyum. Bangladecór zagare honódin tuáñrare hásil goittó no diyum. Héçe zaiyóre yó añára Bangalar difens goijjum, Bangalar torfóttu añára tuáñrar loi lorai goijjum, mone raikkó. Bangladecór zominor mazé yó tuáñrare añára niyác loitó no diyum. Bangladecór pablike añárare bicí meherbani goijjé, añárar koumore bicí meherbani goijjé, ín añára no foraiyum. Ótolla tuáñra húciyar ói zagói, zeddúr asé eddúror mazé tuáñra stop ói zagói, noóile tuáñrar hácor nacor gorí felaiyum Mog ókkol. Toi añí acá gorír añár Ruáingga koum ókkol bekkún buzí faijjó buli onora fóoron onora Arkanor zominor mazé aiyóre Mogor loi lorai goríbolla toiyar ói zagói. Añára onorar istekbal goríbolla toiyar así. E hotá loiyóre añí añár hotáre céc gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.